Entrevista, politica, farandula, actualidad. Hunando bo confiansa. Awor si, nos ta trae stage awor si. Sí. Bon tardi, bon tardi. Ora bo mira skibi dia di hende homber ku U, ke ta pone bo pensa? Ke ta pone bo korda? Bin bij. Mas ki bieco won dia di hombu. Si é ku U. Bo mi wak e banner tambe bowi. Ado mi mira riba ki bo skibi. Si é. Dia di hombu. Awor dikon mi ta bisa hombu ku U? Paso ta tin Helmin Wiels tabata para riba e koe un tempu. Bo ta kòrda e koe hombu ku U? Ah, no, no, mi, ah, si, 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 verá, verá. Si, si, si. Ta pone mi kòrda. Ki ora mi ta di e no, mi ta kòrda bèk riba Helmin. Den su programa ku ta bisa hombu ku U. Si bo mira ki ora ku mi skibi algu di hombu, Sí. Of dan bisa bo di e nomber, semper ta hombu mi ta skibi, muhé mi ta skibi. No sa di kon e tin e e e e loke tin su tras ta ku wak ta tur hende ku ta kana ku basora tombu brother. Eso sei. Bo ta komprende? Sè, No ta sè, tur sè, tombu sè, no. sè, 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 Tin di nan, nan mi bisa bo, tin tin muchu mas homosexual Tin muchu mas mariku ku ta mambu ku amunan ku ta kana bibí ku basori. Paso hombu no ta esun ku ta responsabel pa su famia, pa su muchanan, Sí, no. kontribuí, bo sa, ku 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 komunidat, ku algu. Sí, no, sí, Pero no. a pesar e dia ki un dia, meskos ku dia mama no, nan ta alabá tur mama, ta masha mama kalakuna tin for. Sí. Awor, un kos si mi ta verwagt un beki riba di mira riba Facebook, an Pero pa bien e mamanan tambe ku ta ku ta nan mes tambu. Tambe tin mamanan ku ta mes tambu? Si, ta nan mes tambu. Anto oye, e mamanan tin problema toch? Ja, so ora ta dia tata, dan dan ta desea e mamanan tambe. E mamanan tambe ku ta tata. Anze, anto e tatanan ku ta mama awor, nan ta kòrda nan? No, no. Ta mi ta bisa bo. Sí, mas ta hasi so. Nos ta. Ta hasi un. Anto, meneer, toevallig, mi ta papiando ku un hende hoy pafó di Kòrsou. E no sa mes, pasobra kaminda e ta biba, no tin e kuenta di andan, baby, ni di meno. Ta hamba tra bosan, E hamba koi kria bosan. E ta, e ta algo internacional, yuda mo rato asina aquí. E ta un dia internacional? Segun mi sí. Ta Corin lo sa, ta Corin ta gana propaganda. Sí, mi te bisa, pues mi ta Corin a bien cosa aquí. Anto mi ta hari, paso de dia nei marabia ku Corin. Dikon? Dikon, paso ta dia nambu, dia nambu, pero awo ta pone uh, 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 seminario Mi ta kòrda tabata tin seminario pa hende hòmber, pa kiko. Pone seminario pa muhé, esei boso tin ku hasi. Dikon? Pone seminario pa muhé, pone seminario pa hòmber. Pasobra tin masha muhé tambe ku no sa kon komportá, Javier. Ah, m'a komende ke mi seminario no pa siña hòmber, oh, m'a komende, m'a komende. Sí, masha seminario, pasobra, bo sa, anto ami no ta kere de kone, no, no bin splika mi, pasobra di nan, fe dia m'a lanta, m'a lanta den un famia ka siña mi ta kita hòmber. Bo komprende? Anto esun ku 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 na grandi un saki tombo, bon bo siña ma tampoko. So bon bo siña ka chobi triki nobo tòg. Sí. Awo awo tan tengo nos ta bezig ta share programa shonan kòrda bo nos ta bin un bei. Nos ta bezig ta share. No ta kara nos ta skonde. Nos ta duna bo kara gewoon, pero nos ta bin un bei, nos ta bezig ta share programa pa nos kuminsá un bei. Um, laga nos sa ken t'ei kaba. Laga nos sa ken tur t'ei, ken a subi ki riba nan ki. Ken ta join nos? Si bo no Sí, tin no mas laga nos, tambe ta bon. no laga nos sinti ku ta pasó ta diende ambu. No ta wari ku nos. No, le un mai, ama llega a casa hoy, mi di, no, a ver si te drumi trempan, kiko trempan. Sa, pero Ne, wat ki ora mi a bisa mi ta den supermarket want ocho tin ora ei. un hora pasá. No, 18:24, sea un ora pasá. Mi di ku mi den supermarket, mi ta kere mi tale ku e mas pawe. Lo ga bahale, lo ga bahale toch. Se ma hale toch amo. Min ta mesmo pero pensa pero taba forçar me esse programa aqui no. Se, se, pedi despensa para dentro para mim. Si, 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 si. No, ainda no, durato. Ah, un begi. No di pite ko un begi. Ah, bom. Si, mi tengo di pite ko. Taba forçar me esse programa hoje aqui, min taba esse programa we. Ei, pedi despensa para dentro para mim. Pidi despensa pa den babo? Nan ta komene, nan ta komene pa mi, bo mesa no. Nan ta komene pa bo. Na di hace pone go decidi algo programa toch awo aki. Si, kora bo, e costumber no. E costumber, sa. E costumber. Riba di hende ambo. Kere mi no bisa nada. No, bo por sigui traha normal, produccion por sigui normal den cas. Tu cos tin cu sigui. Riba di hende ambo. Riba di hende ambo. Pabia na tur ambo nan. Danki. Ey, danki, danki, danki. Mane, bo sa kiko ta un dje mihó regalonan ku por duna ambu nawe? Kiko? Laga nan na pas. Antes nan mester soltero. Wak Angel, bo ta inkambi den koki banda na ruman. Ah! E ko ta gana bola, e ko ke ta gana bono. Major, mi di mi tin ku buska un problema riba 8000 kilometer, aki nan mi ta safe. Bom, ma acaba de share aqui, não vai kita gosto um rato. Bravo, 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 mi bravo. Ah, bom gabi share ainda. No, voy a Ok, ok. Tantenko, tantenko bosang, nós estava de eentje rato, na mi corda bosang, riba Easy Light, corda bom. Um, pronto, te vai na Corsou. Nan ta rumbo pa Corsou hoor aqui. E, e net e banner te corda bom. 687 37 27. Ese ta e number. 687 37 27. Wak anto um, bestel di bo bo mesa. Ora bo sostené asina aquí, bo ta sostené mi tambe, bo ta sostené nos tambe, nos por sigui drai. Esakinan tur ta belanan traha na kas, belanan um, of waxmel traha na kas, waxmel traha pa Seti tambe Ellie, ke mendi konseho na bo ta Wak di bo na Kòrsou a yega. Um, mi sa ki e prijsnan ta bai ta ainda. Ta e son ku ta bende na Kòrsou e tin ku laga sa kita kiko segun mi tòg? Si, ok, tin ku laga nos sa ora e kita kiko. Kuantu pi wax melt nan aki. Eentje bo bisa bosan. Eentje ta un di e esunnan ku a teste. Nos a manda ofisialmente, mi ta spera Omar ta skuchando nos awor aki. Nos a manda ofisialmente pa Winnie, o mama. Anto despues a resulta ku Angel a sobra pida ainda te ku algun dia pasá. Esnan ku ta e kaba laga nos sa ku no ta e Vitlen kon ta? Ma kome de bo ta riba un trepe Vitlen? Welkom huntu ku nos. Masha dia mi no a mira e señor ei um, ku ta ku ta tek tur hendenan Angel. Kuainan? Uh, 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 um, Gladys Ventura? No. Glo Gloria, toch? Gloria Ventura? Gloria, sí. Sí, mi tin un simanes ku mi si mir'é, no? Of, of ta mi idea? Mm. Sí, mi tin un simanes si mir'é. Um, mi ta kòrda ki su profile photo ta. Mi mira diferente Gloria Ventura kinan. Mi ta kòrda su profile photo ku e tabata. No. Mi wak un rato aki. Spero tu kos ta bon kuné. Si e ta sigui news, laga nos sa ke te Eugène Curiel konta ku bo. Eugène ta fiel, fiel siguidó di nos tur dia. Laga nos wak ken tur ta ei kaba um, na e momentonan aki. Sí, korekto, Vidan. Mi a komand'é ku bo topa mama den siman aki. El a bisa mi ku bo ta duru, stabil, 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 stabil. Kontent di tende esei. Um, spera ku bo vakansi ta dushi, lo bai dushi. Anto ora bo kaba bo por regresá bèk sano i salvo ki bandanan. Nos tin ku wak ku nos por topa kalkun dia asina aki pa nos sinta kòmbersá un tiki. O mama mester a splika mi basta un pida promé ku mi por a kaba pega tur pùzel, a. Mm. Si amo, pa mi, pa mi kabi pega tur pùzel di den, ta basta un pida mi mama mester a splika mi pùzelnan. Pa mi por a pega nan na otro manera mester ta. Ba tende algo, ba tende algo, ba, mi di, ba mira algo ku gobierno saka pa felicita, of ya, UN pa felicita di ambu. Sí, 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 sí. No, no. Um, um, mi tin, mi tin, mi ta trahando, un bek mi ta traha riba e, e, e TikTok di dje, tin, tin diferente hende, um, na mi bisa bo na un rato asina aki. Pasobra bo sa mi sa nan, ami si ta file tu kos, mi ta warda mesora, Giselle tin algo pone, esaki ta di Charles Cooper, esaki, no, esaki no, esaki tampoko. Um, m'a mira di C, m'a mira di Pek. Ta ki mi a warda nan of ta? Si di pek ta kinanan, m'a mira di Radio Mas, m'a mira di Man Pin, m'a mira di Hoben ku Eskoho, m'a mira di um, Par, m'a bisa sei kaba. Um, Mi sa di ken esaki ta ainda, pero esaki ta diferentenan ku ku tin kaba te na momentonan aki. Ke men di tin basta hende ku a laga algo ei kaba. Arami. Live. Basta hende ku a laga algo kaba riba social media relashoná ku esaki. Angel, mi ta sera mi mic un sekondo, mi djis habri un video mi bai. Si bosan ke manda un saludo tambe pa un hende spesial, mand'é den comment, nos ta highlight e pa bosan. So, nos por papia di mas kos, pero laga nos dediká un ratu na hòmbu. Um, bo sa, e, e tristu di e nòmber ta ku básikamente nan ta kòrta nos tur ke mesun skèr. Anto riba un dia manera awe ku mester ta un dia pa ègt selebrá, selebrá, sí, laga nos bisa selebrá, pa dediká una na hende hòmber, bo no ta haña e atenshon nesesario òf e atenshon ku bo ta bisa ku hòmbunan di bèrdat meresé. Anto atrobe mi ta papia di hòmbu, no hambu. Anto, bo sa, mi ta kere ku ku nos, ya, sosiedat por lo general semper a lanta, nos tur a lanta ku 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 ya, hòmber ta yora, hòmber mester a boka, en hòmber tin mag bisa kiko e ta sinti, si no ta otro kos e ta. Anto mi ta kere e kos a kuminsá bai fe moda i dado momento mester kuminsá dediká tempu. Kòrda bon, e hòmber su salú mental, no? Ta hòmber mes tin ku kur'é i siendo ku ta otronan ta dañ'é. E mes tin ku kur'é, pero pasobra nunka no tin atenshon pa hòmber. I manera mi a bisa Gabier awor, mi ta kòrda dia Corinne Kooistra e kier a pone riba dia hende hòmber un tipo di kurso pa hende hòmber etsetera etsetera. Ami mi a rabia pasobra mi di wara bai siña e muhénan, bai siña e muhénan pasobra hopi bes tambe e maltrato Mi ta papiando di físiko, e maltrato òf e pasa malu den matrimonio, yo no ta mira ku tambe ku por ta te muhé tin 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 e e e falta. Direktamente ora kos bai malu, tambu. Anto bo sa e kone ei básikamente ta kosnan ku mester papia riba dje, um, mester kuminsá atendé e tipo di kosnan. Manera mi ta kòrda un be um, riba Wak, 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 ik zei ku jelle skipe aki. Mi tin fe ku mi yega kas fi trabou awe, mi no ta haña un, ni un welcome drinks, ni un buffet ora mi yega. Ja, mi ta pref pasa, hey, para na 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 mi sa ki área ta biba, pero para na un snack, dal dos cervez. No, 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 no. Considerando ese welcome drink, ahora voy a cabo que hacía dal di bo cabo. Um, ke me? Snack nan ta yen kaba ke men di bo manda mas yen de snack ta, ta e lugar di mas yen ku tin na Kòrsou. Ta ekonomia di mas mihó ku ta den na Kòrsou. Bo sa, mi tin ku sali ki ratu bai wawe raus. Si, ta ekonomia di mas yen, mas, mas stabil ku ta dai, ku ta den na Kòrsou, ya, ke men di. Tur snack ta yen kada bes bo pasa nan, kontinuamente snack ta yen, hende dal bete, hende ta kòmbersá aki, hende ta kòmbersá aya. Pero um, bo sa, Javier, e cosa no, ta un e snack mi ta comprende. Queremi, mm. e snack mi por comprende. Pero mi no por comprende con um, gobierno nan alaga chino bira centro y barrio. Sí. Anto mi ta haña, wak, e cosa bira asina normal ku gewoon un purá dalbu. Ba keda sin kumpra un pan, bo ta pasa einan, Javier, abo tin ku parkeer bo outo te den choka mata pa bo kana bin, paso tur hende okupando parkeerplaatsnan sin tata bebe ron papia ku e kens. Awor, fine, pero e kos a bira ku ta chines kaminda no, ta p'esei mi ta bisa bo kòntròl. Ta referí aki nan toko chinesnan. Sí. Anto, ta p'esei mi nos ta papia kada bes dje kòntròl ku nunka tin, pero tur kos ta para bira normal despues. Tende, Jonan, un chines no tin pèrmit toko, por lo general, supermarket nan tin vergunning pa bende alkohòl, zwak alkoholische dranken ku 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 sterke alkoholische dranken. P'esei bo tin mester di un slijterijvergunning, manera nan ta bisa. Pero hasta na snack, Javier, E kos ei, pasobra pa hende kabi para bebe seka bo, bo mester tin un restaurant bei vergunning si mindiera. Snack no, ta pa bo kumpra alkohòl pa gebruik elders dan ter plaatse, ke men tum'é bai kuné. No, Anzi? sí, ta sei vergunning nan ta bisa semper. Anto ta p'esei e kos ta iritá ami, pasobra mi ta bisa dikon no ta pone òrdu riba e kosnan aki. Òf kambia e sistema di vergunning, òf kontrolá pa kos kana. Ni snack te pa toko chines, un hende por kumpra ku e bebe bebe su ròm einan pará. E no tin e vergunning p'esei. Ok. Awor, mi ta kòrda dia Ronnie a kuminsá kana piki tur banki fe toko, tur hende rabia. Sí, sí, Pero mi ta Ronnie kòrda. tabata tin rason. Mi ta kòrda e kos ei. Bo ta kome, ne? Ronnie tabata tin tur su rason. Pasobra e tipo di bagamunderia nan aki, wak, mi tur hende tin ku hasi nogoshi. Pero kon e ki ta bagamunderia nan ta? Awor aki, por ehèmpel, na Palu Blanku, Tin un snack chines blauw einan, te ta hit. Anto e hendenan ta ocupa e parkeerplaats den overkant. Sí, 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 Javier, sí. awor ki ta pone mesa tin wak, ami ta con un ambiente great. Pero bo sa cu ora bo pasa djasabra meinta cuanto cay cerveza o saki sushi nan ta bay laga gewoon benta einan. Ami, ami ta keda bisa, comerciantenan na Kòrsou no tin ku nes ku limpiesa di e pais. Gewoon nan no tin ku nes. Kon nan ta hasi des así manera nan ke, ma ku e ehèmpel último bia ei kaminda nos a bai kome Johnny Cake masha dushi mes riba Rooseveltweg ei, ora bo pasa bo sali na e lugá bo ta mira tras su nes di koriente, invitado bo kamara no a drenta, bo kamara no abri ainda, bo kamara ta será. Ok si stand by. Bo ta mira tras di nan nes di koriente ta kompletamente shushi, gewoon fisderij. um, ku kosnan bashá. Dus ya, nos komersiantenan ta asina ei. Um, meskos ma koe esun restaurant ku lo kòrda ei riba Rooseveltweg. Ken metro nos komersiante di batata? Um, ken met restaurant? Paraíso. Wara, wara. Mas a bon restaurant su sate batata ta, pero realmente dilanti dje hopi shushi. Javier. Hopi, ey. Dun'é su nòmber nèchi ke tin si sientífiko. Digo, ke nòmber? Saterbater. Ke ta? Saterbater. Ya mester ku batata pa loko maru, man. Ah, sí? Asina la bida bo? Sí, a mi. E, tipo, so mari parado tin un bròk un kera bisa. Entonces te ku batata ta come dende. E di, bo sa, e ku mi di ku ne an saterbater, bo por sigui usa esei. Ke men, bo na Ey, na mi pone un video un rato asina aki pa nos hendenan wak. Um, algu rato pasá e kos aki a kai den mi man, anto mesora mi a mi a kontak e outor. Awor, ama keda ta politiko rei ki ta lugar, amo ta eskritor awor, el a skibi buki, dus mi ke bai sa mas di e asuntu aki. Na mi pone un video un rato asina aki pa bosnan wak. Anto ora bosnan wak e video aki, nos tin e outor um, huntu ku nos un bei. Mi ke tene un tiki mas di skibimento di buki ta unda la sali anto di mes ora nos tene di skibimento di buki Angel nos tin ku mustr'é si e ta subi lista realmente kua lista ta subi pasobra ku tin yen kos ta bai bini aki anto awor pa kon bo tin skibi un buki konsekuentemente mi a kuminsa pensa ku bon ta den politika mas anto of of kon e kos ta ami bisa bo mesora li'é kuantu voto el a haña prome ku mi introdusí e personahe ku mi ta bai tin aki na mi wak, na mi wak, na mi wak, na mi wak, na mi wak. Um, 402 voto, mi ke mendi ta, ta, ta. Basta respetá un kandidat di voto asina, pero ban wak e pida video aki. Segun tempu ta kana, e ambishon pa krea i realisá mas soño ta madurá i kria forsanan ku universo mes nunka a konosé. Na numeroso okashon el a mira su soñonan wòrdu opstakulisá. Pero el a perseverá i realisá ku na momentu ku bo krea, bo tin ku hasié ku forsa djariba i liderá bo soño ku forsa i fe. Bo soño por haña resistencia. Pero bo talento hamas por wòrdu kitá. Ken lo por a bisa ku awe Ishair Monte ta un eskritor? Ku e meta pa inspirá, motivá i forma, e ke pa kada persona, spesialmente nos hóbennan, mira bida for di un punto di bista mas kla. E ke inkulká simia di prosperidat, humildat, amor, norma i balor, rèspèt, pas, patriotismo, solidaridat i empatia den nos pueblo pa asina nos ban reskatá e ser humano ku pa años kaba nos a pèrdè. Nunka m'a pensa ku lo mi yega aki, pero semper mi tabata sa si ku mi por. Ku un kurason humilde, yená ku idea nobo i kreatividat. Awe mi ke invitá boso pa keda pendiente i e buki ku lo bai marka historia den desaroyo i kambio di nos hóbennan i mentalidat di nos sosiedat. E buki ku Kòrsou tabata spera. Un simia pa e siguiente generashon. Pronto riba merkado. Bon, bo mira e Angel, nos tin un ban kombersá awor aki ku Ishair Monte paso di ripiente awor aki mi a keda sorprendé ku Ishair ta eskritor. Awe ta dia di e nòmber ke mi nos tin e nòmber huntu ku nos den programa akinan. Ishair, felis atardi, merdia of pasá na Kòrsou awe, kon ta? Bon, un felis merdia serka nos aki, atardi serka bosnan. Sí. Ishair eskritor. Kiko bo bisa nos? Ba ba shock mi ku un trailer aki, un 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 introdukshon aki. Kiko ta e planesnan komo eskritor di Jair? Bon, um, un danki na bosan pa e oportunidat. Sí, uh, manera bosan por a mira, e parti aki ta algu ku um, mi tin gaande ongeveer un, un aña i mei pa dos aña kaba. ku mi ta bezig esaki mirando analisando diferente kosnan ku ta pasa tantu den e pais i tambe internashonal mirando den naturalmente den e ámbito di polítika den ámbito di famia den ámbito di hubentut den ámbito di trabou den ámbito di mentalidat di nos hendenan. M'a bin diskubrí un pensamentu i e nòmber, e título ta bisa tur kos kaba, Un simia pa e siguiente generashon. Anto mirando ku tin hopi den diferente manera e hóben no ta wòrdu bon prepará tampoko pa e tuma over den den tur sentido. Anto bo ta puntra bo mes ku na final di dia ku nos tin futuro eigenlijk si of no. Pasobra nos por tin futuro, hendenan ta krese ku tur eseinan, hóbennan, muchanan ta nase. Pero si nos papia di kalidat, si nos papia di trabounan ku e pais mester wòrdu guiá dor di dje, naturalmente den polítika, den parti médiko, den parti maestronan di skol. En ieder geval tareanan primordial pa e pais por draai. Bo ta, bo ta mira ku tin hopi um, retraso. Bo, tin, bo ta mira ku no, no, tin, no tin speransa eigenlijk. Um, mas e hubentud no tin speransa. Anto, um, mirando ku hopi biaran ta bisabu tambe ku Ey, bo mester wara bo tempu, bo mester wara bo chèns. Anto, na Kòrsou, mi a analisá un tiki mundial, pero e no ta den tur pais e ta sosodé mesun kos. Mientras tanto nos nos kana, nos no kana huntu, bo laga e hóben bai su so òf e grandi keda su so, anto laga despues ba bai, anto e hóben no t'ei, òf e hóben tuma over, bo ta haña bo ku kambionan ku bo no a spera. Anto esei eigenlijk ta e buki over algemeen, pasobra e ta e ta papia, meneer e titulo ta bisa un simia pa e siguiente generashon. Ke men e hende ku les'é ta haña un konosementu asina profundo ku e por tin un guia pa su bida. profeshonal, familiar, di trabou, tur eseinan, anto e ta konosé eigenlijk kiko realmente ta kon mundu tambe por wòrdu manipulá òf kon mundu ta wòrdu bezig ta wòrdu manipulá òf kon e pais tambe ta wòrdu manipulá di un forma ku por ehèmpel den e e buki tin un título un un di e hoofdstuknan ta bisa mi kòrda un ròt bon e ta bai e tin di haber ku e riku i e menos pudiente ke men anto e ta e ta konta mas bien kon eigenlijk por ehèmpel e riku ta gosa pasobra e menos pudiente souiso pasá papi ta hopi kòrtiku ta bringa otro aunke nos ta òf aunke e e e parti humilde ei e menos pudiente ta mas tantu por hasi hopi mas tantu influensha pero e e riku ta hasi hopi influensha riba e e e grupo ei. Awor, ora mi skuchaba asina aki, no? E ta mustra mi manera kos, òf nan mi bisa, e ta e ta papia di eksperensha propio, bo ta bo mes tambe ta buskando, bo tambe ke mira e hende desaroyá, bo ke mira e hóben tuma over. Sí, no, esei ta bèrdat. Wak, e mi ke mira, e e e ta e ta papia di mi mes mas bien tambe, pasobra e kòrda bo e ta bin e ta di un historia, e ta e ta un historia bini bin kulminá na un ke men kada be e e e kada kapítulo ta level up, level up, e ta bira mas intensief, mas intensief. Anto e hóben ku les'é òf e hende ku les'é, por ta hende grandi tambe ku les'é, e ta mira e mucha hòmber ku ku nos ta ku mi ta papia di dje den e buki ei bini kon el a kuminsá anto kon el a desaroyá su mes. E mucha hòmber el a el a e mucha hòmber el a traha den McDonald por ehèmpel. Sí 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 no souiso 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 ke men e ta papia un tiki di mi mes tambe naturalmente mi eksperensia di kon a kuminsá unda mi ta awoki tantu na trabou, tantu na komo hende, anto plus mindset. Anto esei m'a hinka anto rei pa bèrdat mi nebo ta bisa pa e hóbennan por tuma over, pasobra tuma over den sentido ku no tuma over bai laga, pero tuma over bou di guia, tuma over bou di strukturanan ku bo ta wòrdu guiá, enkaminá huntu, anto rei pa bo por lòs laga bai tiki tiki. Bo komprende? Awor, um, e buki aki, ki dia e ta pendiente pa sali? Um, december aki, december aki. Awor aki tur kos ta kla kaba. Um, Solamente a bai, uh, tur kos a bai um, pa um, druk e bukinan. Anto pa asina e por, e por bin kaya. Um, ta e intencion pasobra awendia no, toevallig m'a mira awe riba NOS su website un artíkulo papiando aki di Hulanda ku ta bisa Leesvaardigheid op deel vmbo en praktijkonderwijs ondermaats, inspectie wil actie. Um, ta bisa ku hopi di nos muchanan no gusta lesa. E ta konta pa nos na Kòrsou tambe. Anto mi ta bisa mucha, pero hende grandi tambe over het algemeen no gusta lesa. Of, of ta lesando hopi mas menos si ta bai ku nivel di hende ku ta lesa. Um, ta algo ku bo ta bisa e buki ki ta bay yuda den esei of bo ta pensa bisa ok bo sa ki ta pasa tin opcion digital tambe etcetera etcetera? No, wa naturalmente tin e um, e opcion ku uh, mi ta bay hasi e digital tambe, um, pero mas bien hopi bia um, nos hendenan no ta gusta lesa, depende di e tópiko Anto depende kon interesante e buki ta. Depende kon interesante e buki ta. Pasobra mene bo ta bisa bèrdat, nos hendenan no ta gusta lesa. Esei ta un feit. Sí. Na Kòrsou tambe esei mi ta kere ta mas tantu ku na Hulanda, pero na Kòrsou nos hóbennan vooral no ta gusta lesa. Pero e manera ku kon mi ke hinka e e buki aki den merkado Tambe bo ta bisa e parti digital, e parti di e teaser por ehèmpel, teasernan ku videonan ku ta pone e hende realisá ku ey, bo tin ku bai lesa e buki aki, bo tin ku e ta interesante òf kiko bo por bai aden dje, anto ku bo mira bo mes den dje. Bo sa bo ta smak en ieder geval di les'é. Dus e parti inovashon ei mi ta bai bin kuné souiso. Anto tambe ora bo kuminsá lesa e buki, Bo ta bai kabi les'é pasobra e ta asina interesante ku bo ta benieuwd pa sa ta kiko tin den dje. The next. Ok. Bo tin un idea, bo bisa december ta sali, kiko e buki lo bai kosta, unda e buki lo bai ta available pa kumpra? Bon, bo sa. na mi bisaba asina aki, dia m'a kuminsá skibi e buki, e ta e tabata un e ta bai asina profundo ku laga nos bisa ku m'a diskubrí sierto kosnan, abilidatnan di mi mes tambe ku ku af abilidat so no, pero partinan di Kòrsou di mi mes ku mi no tabata konosé, pero e parti inspirativo, e parti di motivashon a pone mi konosé un parti di Kòrsou ku ta inspirá pa pa kosnan drenta bo mente ku di un manera ku mi mes no por a kere. M'a bai sinta sierto kamindanan ku bo ta bisa ku e e mi no ta sa ku mi por yega akinan anto krea e loke m'a krea aki skibiendo. Anto p'esei, p'e motibu ei, ora e mi haña e sample den mi man di e buki, di e promé buki, mi ke mi ke wak e, mi ke mir'é, mi ke opserv'é, anto pa mi buta un prijs, den e sentido ku dikon pasobra mi ta bisa ku mi mes ke wak e tene, anto pa mi bisa, ey, bo sa, ami ta kla pa paga algu asina aki pa e buki aki. Anto ora einan mi ta pone e ora ei naturalmente un, pero mi ta kere e ta bai den den 25, 35 na asina. Ok. Pero mi ke aña anto pa mi por pone algo Yeah, ok. fijo. Y si riba otro un punto mi ke meen ta sumamente interesante, bo tin segun mi 2 aña na bezig ta haciendo hopi obra di caridad, ayudando hopi hende, conta cu politica y si ta bay eleccion próximamente? Ah, bon, sí. Spera, bo telefono cai afo na pregunta nan nos te hace aquí. Habli? Spera, bo telefono be cai afo na pregunta nan nos te hace hoy aquí. Y si ta bay No, no, eleccion? no. No, no, mi telefon tambe kai afo si si e no e, si Flow no pone kai afo. Pero pa contestar bo, sí, mi ta pendiente pa bai eleccion 2025 ku MFK. M'a participa na tur e dos seccionnan di entrevista ku tabata tin. Dus mi ta pone pa bai eleccion. Dus esey ta e caso. Y naturalmente ja, nos ta mi ta di espera naturalmente di e resultado of di kiko tambe bin afo anto riba asina mi por sigui duna, o sea, cierto informacionnan ku quizás lo bosan tambe lo ke sa of e publico lo ke sa. Awor, bo tin plan B? Habli? Bo tin plan B? No. Na mi bisaba asina aki, but danki Joe bo sa puntra mi e koi. Telefon E hack, pregunta oye of telefon hack. No. Danki Joe bo sa puntra mi e pregunta ei pasobra wak na mi ta kere ta bosan, no, mi ta kere no, bosan ta e prome dos persona nan ku ta bisa e pensamento aki. I hopi biaran ta bisa tin ora bo no tin ku papia cierto kos pa no na no mara tene na e punt e loke ba papia. Pero skibiendo e boek aki, atrobe, m'a realisa hopi kos, anto mi ta bisa bo hopi fair ku tur loke ku tin ku bin na, bo ta bin na bo ne e na e momento korekto, anto se no tin ku bini, m'a descubrí hopi mas habilidad ku di mi mes, anto pa contestar bo pregunta, Angel, mi ta kere mi no tin plan B, anto e plan B di ami, ku m'a pone tene momento nan aki, tene momento nan aki, sin consulta ku ningun hende, tene momento nan aki, ta mi plan B, ta mi kas ku mi famia. Dus esey ta mi plan B. Quizás mi ta bisabo ku agora bon, mi tin un team basta grandi mi tras awor aki ku ta bezig ta sigui mi. Nos ta bezig den diferente aktividatnan. Último nos tin e fundraising ku a akumulá 400 piko hende mas o menos. Anto naturalmente bo ta mira ku tin hende tin interes i hende nan ta práktikamente ok ku bo e trabou nan ku m'a bin pa hasi, e ayuda nan ku m'a bin pa ta hasi. Mi ta hopi kontentu ku e 400 piko karchi nan ku a wòrdu bende. Anto no ta kora bon, ta un fundraising individual riba mi mes ku hende a kumpra, nada di por ta segun mi ta tres dos tres kompania por ta kumpra 15, 20 karchi. Anto mi ta hopi kontentu. Anto te ku awor aki mi plan B ta mi kas ku mi famia. Naturalmente den deliberashon ku mi team. Bo sa, mi no ta bisa bo ku nada no por kambia, pero di ami mes den momentunan aki no tin niun kòmbersashon, no tin niun pensamentu pa bai niun otro kaminda, pasobra mi ta bon bon kaminda mi ta. No tin niun kòmbersashon ku a tuma lugá, no tin niun intenshon, pues esei ta gewoon mi desishon te ku awor aki. Anto ya, naturalmente ora bo papia ku bo team ku ta ku ta ku te transkurso di añanan m'a bin ta e ta hopi hopi pero hopi grandi. Anto nos ta trahando hopi close, e fanatikonan tur ta hopi on. Anto ya, ku kos por kambia por ta ora mi trese loke bin komo resultado, esei mi no por bisa bo. Shair, poko tempu mi ta hasi e pregunta aki hopi regular na hopi polítiko ku nos tin komo nos ta bisa invitado. M'a traha un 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 artíkulo chikitu riba mi wall, nos a share tambe riba kon nos ta bisa? Entrevista ku. Entrevista ku. E ta titulá E Pueblo Gañadó. Bo no a les'é, no? No, no. Ok. Lo ta bon bo tuma nota un ratu. E ta bai básikamente riba e pueblo ku ta kome boko, bebe boko, tuma tur bokonan, tuma tur bo fabornan, primintí bo ke ta vota pa bo, bai vota ya banda tòg. Sí, no, esei, esei, esei mi ta konsiente di dje. Awor, e faktor ei tambe ta den bo, laga nos bisa den bo kalkulashonnan pa loke ta trata loke bo ta spera di haña ora bo subi un lista. No, wak, naturalmente esei for di dia m'a kuminsá den politika ku e intenshon ku mi tin. Mi a mira esei, m'a biba esei ku hopi politikonan tambe ku mi a ku mi a yuda oit den pasado. M'a tene kuenta ku esei, mi ta teniendo kuenta ku esei. Anto ta p'e motibu ei m'a bisa ku Mi move nan tin bia ta hopi otro compara fe otro hende. E hende berdad mene bo ta bisa ei, anto esei ta den e parti caminda bo ta haya den e buki tambe. Esei tambe bo ta haya den e buki. Dicon? Pasobra dado momento mene bo mes ta bisa mi no a lese, pueblo mi por magina mi kico tin para den dje. E pueblo gañador na momento cu e pueblo berdad. Ora bon, ami Mi ta repartí, ta tin un, un aña ku mi a repartí 3000 tas. Ta tin un aña ku mi a repartí 1500 tas. Ta tin un aña ku mi a repartí 200 piko tas. Ta tin dos aña ku mi no a repartí mes, pasobra mi a preferá eduká e hendenan ku, ey, e tas ku mi a duna kaba, zòrg pa bo yu bai usa esei komo bai skol numa, pasobra si no, mi ta keda hasi bo, mi ta duna bo piská, duna bo piská, duna bo piská, anto rei bo tambe tin un tin ku komprondé un dia ku, hey, bo tambe tin ku eduká bo yu un forma ku e tambe ta komprondé ku no ta tur aña e tin ku kumpra un tas si e tas ta oké. Anto esei m'a tene kuenta kuné, pasobra bene bo mes ta bisa, fecha 3000 hende nai tin mesun grupo ei a bai tuma serka Angel tambe, e mesun grupo ei a bai tuma serka Javier tambe, e mesun grupo ei a tuma serka Juan tambe, anto e mesun grupo awor ora e drenta e tras ta pa un hende bo vota si eh. Anto dado ka dado momento ku por ta abo si por ta Angel, Javier, Juan si ta pensa manera ey e ta vota pa mi pero ami atrobe e loke nan mi ta hasi mi no ta hasi esperando ku e hende ta vota pa mi aunke mi ta den politika pasobra bo mester ta Ah, no, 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 pasobra voto ta konta si ruman pasobra si No, bo no, ke si escucha, no, pueblo ta ta baña voto. Juist, ta p'esei mi ta bisa ku mi ta hasi nan, pasobra ora bo mi tin 15 aña ta hasi e konan ku mi a hasi aki. Ke ben, eigenlijk mi a drenta politika no, ta pasobra pa motibu di Hensley Koeiman, ku a yama mi, bisa mi ku hey, mi tin mester bo riba lista, nos a papia ku ki. Si no por ta lo mi no a drenta politika, bo ta komprende ke men mi tin dje, prome ke esei mi tin aña ta hasi e koi kaba, 15 aña mi tin ta yuda, 15, pasobra mi a lanta den mi famia ta hasi e koi, den mi, den mi kren Mi tin un kren ku ta hasi e obranan ei normalmente den padvinderij, gruponan di vakansieplan. Anto, naturalmente, mi ta hasié, pero bon, komo hende bo ta spera ku, hey, hende ta sostené bo, pero ku mi ta hinka den mi mente ku, hey, mi a yuda 3000 hende, anto 3000 hende ta bai vota pa mi? No. Helemaal niet. E kos ei no ta den mi den mi liña di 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 pensamentu, aunke komo polítiko bo ta bisa no ta voto ta konta si. Anto rei naturalmente bo ta bisa ku ey esnan ku ta ku bo ta yuda ku ta balorá bo yudansa, anto si nan ke sostené bo nan ta sostené bo, si nan no ke sostené bo nan sostené otro hende. Wak, nos mester biba den un realidat si dado momento ku nos hendenan, manera por ta den bo artíkulo tambe ta bisa, mi ta mi ta hopi interesá pa les'é, ku atrobe bo mester bisa e pueblo gañadó. Anto dado momento e pueblo tambe, tambe ta pará den e buki, ku e pueblo mester komprondé ta dor ku e polítiko sa ku e pueblo ta un pueblo gañadó, anto naturalmente e polítiko tambe ta usa e pueblo y gaña e pueblo paso e sa cu e pueblo ta tuma su cos sostene otro, anto e ta usa e pueblo un otro manera pa e por yega. Anto ora e yega, naturalmente e no ta busca drechi dje pueblo mas pasobra e sa cu e pueblo ta un pueblo gañador. Awor wak, dikon mi por mi ta bisa bo esaki? Paso Icho, mi tabata den politica prome cu bo dos bia mi subi lista. E partido cu tabata laboral, mi ta den su directiva. Anto ami tambe ta desunan cu ta tin gana parti pa cachi cinco, paso un ten, un te, no ta existi ora bo yega den nan cu laga nos bisa supuestamente ta pober ei, cu bo no mester sali boca cu maske ta shelu, paso nan ta babu na awa. Bo comprende? Correcto. Kiko ta pasa? Ora mi ta papia di e pueblo gañadó, no? E pueblo sa bon bon, e ifo sa bon bon, ku ta kampaña ta nan temporada di biba. Anto dikon nan ta den e, nan, nan tin e pensamentu ei ku ta nan temporada di biba? Paso icho mayoria di bosnan ta piska den, wak, bosnan ta piskando den un barí, e mesun barí ku dies piská den dje. Anto tur hende ta piskando den mesun barí. Mesun awa. Bo komprende? Pasobra mi no por papia di ni awa ni nada mas. Mi ta papiando literalmente di un barí. Bo komprende ke mi awor bo ta haña e barí ei ku liñanan ta hasta pega den otro ei den. Na final nada. Te esuna mas grandi semper a haña. Anto dikon mi ta sabi ko'i? Paso Isho, tuma e koki komo komo un konseho. Pobresa no, mayoria be na Kòrsou aki pobresa no ta material, e ta mental. Ese, ta p'esei, ta p'esei e buki ta papia di e, e, e pobresa mental ei. Paso e pobresa ta mental, dikon? Paso nos a hasi nos hendenan flo. E hende ku bo ta trata na yuda ei, su brasa ta mas diki ku di bo. Ma E tin un poko dia telefòn mas karu ku bo. Sí, ma ne poko dia nei, Javier, un, un hende ku mi konosé, e ta basta korpulento. Anto el a puntra mi ku e tin ke men su kurpa, un gai, ke men gai ke bula 150 kilo un kesa. Anto e ta puntra mi ku mi konosé un hende pober ku e por duna e pañanan na dje. Mi di, brother, si un hende pober tin esai, senta, si un hende tin esai, senta pober. Ban serio. Pasobra bo ta comiendo. Bo ta comiendo mi men. Pero pa bin back, isho mi ta kere como hoben ainda den politica, bo tin ku kuminsá laga nos bisa yuda esun ku ke wòrdu yudá. Si un sken den ken ke wòrdu yudá, anto skohe esei komo bo grupo. Paso tur kampaña, tur partido, tur hende ta piska den men barí, e pueblo ta esun ku ta gaña mata, kome bos, e ta kome kabier su saki porchòp, Hasande den ami su bòt di zeta ku Ishair su saki aros. Su libre aros. Anto kabe ta bay vota pa Juan Bimba. Awor na mi bisa bo un kos, na mi bisa bo un kos. Si bo, si e loke bo ta bisa ei, um, atrobe, ami, mi ta bolbe bisa bo atrobe, um, net den temporada di kampaña, ora pa kampaña, laga nos bisa, kuminsá, mi no sa parti ka, um, um, saki kuminda, Mi no sa parti porchop, anto mene bo ta bisa ei, ora bo bai bario, ku bo no bai bario ku shen florin den su saku, den bo saku, pasobra e no ta pidi bo. Awel, na mi splika bo, i Jair Monte ta un hende, bo bo bi ken ku ke ku bo ke bo bisa bo, m'a drenta bario na momento ku m'a bisa e hende. E hende di ku mi, ey no, na mi un, na mi shen florin mi ta vota pa bo, na mi algo mi ta vota pa bo. Mi ta menshoná nòmber awoki, pero mi a bis'é bai vota pa tal i tal persona ku si ta parti. Ami no ta parti. Dikon? Dado momento mi haña dies voto no papa, mi haña dies voto, mi sa ku ta dies voto ku a bini di kurason, anto dies voto di hende ku ta sigui mi pa kosnan karikativo, por ehèmpel, ku mi ta hasi ku kisas no nunka no a haña, pero atrobe mi tin diesinku aña ta hasi kon aki, anto nunka mi no a hasié ku e mira pa drenta politika pa parti manera gruponan politico antes tabata parti, drenta ora di drenta bario, drenta ku truck di pork chop, drenta ku frigidel, drenta ku shen florin. No, Isair Montes sa sekoi. Ami no sa hasié, mi no ta bai hasié tampoko, mi no ta bai hasié tampoko. Ma e bisa koki hopi bia públiko, esun ku kere ku ora mi e duna mi shen florin òf kiko òf mi tin ku duna e shen florin pa e vota pa mi, E tin mag di vota pa otro hende, pasobra mi no a drenta politica pa mi tuma duna shen. Anto ademas mi no tin e shen florin ei tampoko p'e kantidat di hende ku Ah, pasobra kere nan ku ta bisa bo nan mun ko. Juist. Mi si ta bon ku bo. Bo como Bo ya, mi bo no tin, tin bo e tin kantidat di 420 voto ei, voto. mi no Bo tin e tin 400. kantidat di shen florin ei tampoko pa mi kumpra tantu voto asina ei. Mi no ta interesá di duna niun hende Niun depchi, pasobra mañan ku Dios ke, ora mi drenta ei den, òf esun ku a tuma e sèn ku drenta ei den, ta unda bo ta kere ta bai kue su sèn bèk ku el a hinka den pueblo? Ta e idea ta bai kue. Bo a komprendé? Anto ami no ta drai e forma ei at all. Ta p'esei ora bo bisa mi kon mi kampañanan ta drai, mi kampañanan ta drai masha humilde, masha trankil. Un hende lo puntra bo, ah si, pero bo tin un sede for di febrüari. E sede, mi tin un regeling ku e señora ku mi ta hür serka dje, ku a apresiá masha hopi mes ku ta yuda, ku a duna mi un ganga masha ma anto den kontrakt para ke men tur hende ku ke mir'é por mir'é. No tin niun hende ta finansiá mi sede, ta Ishair Monte mes ta finansiá su sede, su koriente mi mes ta finansi'é, e sede no tin awa pasobra no tin tualèt, patras di dje tin un baño kaminda e kompleks tur e e e e e henter tur hende ta hasi uso di dje and that's it. Ke men mi no ta duna niun hende sèn pa pa niun tipo di voto, ni saki porchòp, ni karchi koriente, ni bòn di supermerkado, nada di eseinan pa kumpra paña niun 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 voto. Ok, Giovanni Rowlands ta puntra kinanan ku partido a bisa icho kaba riba kua puesto e lo subi lista. Pasobra e ta interesante pa sa bo ta number bintinuebe ultimo bia ei pasobra bo ta drenta MFK net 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 den pito net na ultimo ora. E gran politico, segun mi politico di mas politico ku tin aktualmente na Kòrsou a logra trèk bo bia den ku bo na ultimo ora na MFK enanan. Ba kue 420 voto. Bo ta e di, na mi wak riba e Di lista di kuater aki nan, persona ku mas tantu e voto. di kuater ku mas voto riba lista di MFK elekshon Pero pasá. no, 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 no MFK so, eh. Mi ta di kuater, mi ta den top sinku di tur otro partido ku mas tantu voto. Ok, na mi wak, na mi wak, Monte. Ora bo bai wak e top kuater di tur partido, di Sí. tur partido mi ta den. Ah, m'a komende bo. Ok. Sí, sí, m'a komende equivocamente. Ok, pero bo tin idea kaba na unda bo ta bai ta riba lista pasobra 29 seguro bo no por ta atrobe, Monte. Bon, no, na e momentonan aki mi no sa ki posishon mi ta bin haña. Sowieso manera mi a bisa bo, nos a pone un sekshon, òf MFK a pone un sekshon di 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 komishon pa sinta papia. Mi a bai tur dos kaba, eksitoso. Dus awor aki ta gewoon sinta wara trankil kiko e resultado ta bin. Ki bo mes ta aspirá? Ki bo ta aspirá? Bo ke Bon, drenta naturalmente bo parlamento? ta aspirá pa drenta parlamento. Esei ta e aspirashon ku mi tin. Anto naturalmente ooit un pa bira minister. Ke men awor aki bo ta aspirá pa drenta parlamento, anto esei mi ta kere ta loke mi ke pa mi ke pa nan konsiderá naturalmente, pero atrobe no tur loke mi ke semper ta ta posibel. Ke men nos tin ku wak gewoon kon e e kombersashonnan ta bai ta bai resultá. Anto riba wak kiko naturalmente. ta bai ta bai sali afó pa mi wak e ora ki ki number òf ki posishon òf kiko kiko ta bai bira. Bo konosé e meneer aki? Leo Leo Capriles, sí, no, ta un un ex meneer di skol di mi. Nos a draai, nos a draai hopi bon ku otro. Un bon meneer, por cierto, ke men m'a siña hopi kofi dje. No, e hòmber ku karakter. E tambe ta un ku por selebrá ku bo mester bisa pabien. Sí, sigur, sigur. Eh, pero bo sa kiko ta fala? Si e ta tin plaka, le ta Layo Capriles, pero e ta bashí. E ta lío. E ta lío ta. E ta lío, sí, e ta lío. Si e ta tin plaka, e ta Layo. Ok. Ishir, Na mi mi ta puntra bo tog, bo ta trahando ainda na GMN? Sí, mi ta trahando na GMN. Pa colmo, si bo mira den background aki, mi ta mi a caba di yega den auto aki na na GMN. Mi sa con mi ta puntra bo, pasobra ora mi mira bo asina activo, no? Mi ta puntra mi, ki ora ke tin tempo pa sinta na trabou awor? Bon, bo sa, na parti mainta mi ta sinta na trabou, mas tantu. Dus, mas bien parti mainta, dus despues di sinkor mi ta ban di mi sede. I naturalmente tempunan aki no masha hopi na sede tampoko pasobra mi ta bezig ta bishitando barionan. Mi tin un kasi un luna kaba den bario di, un luna i mei den bario di Seru Fortuna atrobe. Nan por bisa bo, no ta Ijair Monte a bai buska di un voto, no ta Ijair Monte a drenta ni un bario, te hendenan ta yama mi mirando ku ey, bo a yuda tal i tal hende, bo a yuda tal i tal hende, bin serka mi, nos ke pa kombersá ku bo. Naturalmente mi no ta ninga, mi no ta keda sin bai, mi ta kombersá ku e hendenan, dus mi ta mi ta bai mi ta bai den bario ultimo temponan aki anto ti bo sa ratu ratu mi ta papia mi ta bai sede ora ei pa asina mi por haña papia ke hendenan tambe ku ta bini na sede. Permiti mi permiti mi daba un konseho un ratu segun anto e ta konta pa mas politikonan tambe bo sa tin ku stòp di hasi kos ei. I Jair, komo polítiko, ta voto bo tin ku buska. Un hende no por tuma bo na malu si bo bai den un bario, anto bo bisa e hende vota pa bo òf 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 wat dan ook. T'esei ta bo tarea. Kende esun ku no ke tende òf esun ku no por ku ku a pidi voto anto e no mester pidi un e no mester aserká un polítiko. E mester bai aserká un trahadó sosial, e mester bai aserká un otro hende. Asina bo aserká un polítiko, e polítiko ei tin ku papia, hasi, drumi, soña pa e haña voto. Ta meskos bo koe un hende den prensa, ami tin ku sòru pa mi haña notisia, ami tin ku sòru pa mi haña kontenido. Ta asina e kos ta drei. No, wak, bo bo tin rason, bo tin rason, atrobe bo tin rason, pero ami trobe. Mi ta splika be manera e ta. Mi ta splika bo manera e ta. Awor souiso dikon mi ta bai. Bo por konsider'é, oke, mi ta bai pasobra ta voto e ta. Naturalmente, si no lo mi no ta bai. Ta vote ta des mi ta bai pa asina bo bo papia ke hende pa e pa, No. pa, pa e hende sa kiko ta, ta pa bo sa kiko tene su su problema anto si ta algo ku por yuda anto bo ta yuda paso e hende a yama bo ta paso e ta kere den bo si no no ta yama bo anto naturalmente ta voto e ta pero no ku mi ta bisa bo ku mi no ta bai drenta un bario pasobra ah, mi no ta bai pidi hende vota pa mi naturalmente bo ta pidi hende nan vota pa mi esei ta Si no, lógiko si no. Bo komprende? Esei ta lógiko ku bo ta pidi nan, pero atrobe m'a splika bo manera e ta, pasobra mi tin años ta hasi koki, ke men mi no ta drenta bario ora di kampaña so. Anto si esun ku no ta kere e tin ku subi riba Facebook, pasobra hopi bia bo ta haña bo ku e publik tambe ta komentá, ah no, entrevista ku a share e kos, un ehèmpel mi ta duna wòki pasobra mi ta kòmbersando ku bosan, entrevista ku a share e e monte bai bario, el a share E e no ta wou numa bo ta bai bario, pero e hende ku ta wak entrevista ku ei no a bai wak riba Monte su Facebook ku ta fe januari aña pasá, dos aña pasá, el a bai den e mesun bario, el a hasi e mesun kosnan, el a duna e mesun kurso, el a yuda e mesun hende traha kas, el a yuda e mesun hende haña kiko, el a solushoná e problema pa e mesun hende. Ke men, nos pueblo ta gusta, anto esei e buki ta papia di dje, e pueblo ta gusta komentá mene riba kosnan ku a e momento nan a mira pa soportá. Por ta nan ta kontra bo als polítiko, pero nan ta kontra e partido ku bo ta den, anto nan ta generalisá e kos, anto bisa ok, ah no e hende ta wet drenta bario, no e tambe ta mesun sinbergwensa, e mester, anto ta p'esei mi ta splika bo e kos mane e ta. Anto di naturalmente bo ta bai pasobra bo ke pa e hende sostené bo. Esei ta lógiko. Ok. Um, Monte, na mi gradisí bo inmensamente ku bo a drenta serka nos un rato asina. Awe, bo mester nos ta keda den kontakto, nos ta keda kombersá. Um, mi ta bai sigui volg bo. Segun mi ta piando ku bo ki mi ta bai ta post bo video. P'esei, mi ta bai sigui volg bo riba social media. Um, kaminda mester nos ta sigui share bo kontenidonan. Anto nos ta pendiente pa wak ki lista lo bo ta riba lista. Um, bo a bisa hoy bo no tin ningun plan B, ta nifiká ku ta MFK ta bo partido bo ta bai kuné. Anto nan mi bisa esei tambe, no tin hopi rumor rondó di bo un bes mas ku posiblemente MFK, bo no ta bai ku MFK riba lista, posiblemente tin otro kamindanan ku ya ba lobby kaba, te hasta ta ser bisa ku no, MFK ta bisa mihó no, ke men tin masha kos mester ser bisa, nos ta sinta warda. Segun mi MFK ta saka su lista un dia promé ku dia di entrega lista segun mi ta e e kustumber di nan di presenta nan lista tòg. Bon, mene bo ta bisa, um, mi tambe ta tende tur sort di kos, atrobe mi ta bole bisa bo, um, um, Jair Monte ta un hende, ora bo ke informashon di mi, ora bo ke informashon di ami, di loke ami ta hasi, bin serka ami. Dus esei ta konta pa prensa, esei ta konta pa partido MFK, esei ta konta pa politikonan ku tin pensamentu òf kosnan den nan mente ku kisas nan ta papia ifonan, anto mi ta bolbe bisa bo trobe tambe. Bo sa ku hende ta papia di mi, mi ta hopi kontentu si. E bandanan mi ta bisa bo flat ku nan ta komentá tur sort di kos, mi ta hopi kontentu. Dikon? Pasobra na momento ku niun hende no ta papia di bo, anto bo mester tin doló na bo kurason pasobra bo no ta importante, bo no ta interesante, hende no ta papia di bo, hende no ta tene kuenta ku bo, bo no ta menasante. Ku nan ta papia di mi, mi ta hopi kontentu. Pero ora bo tin un pregunta ku bo ke un kontesta ku ta real, manera bo sa puntra awor-aki, i no spekulá manera otronan kisas si ta hasi spekulashon, bin puntra mi, ami ta bisa bo real kiko ta e e pensamentu òf kiko ta e stapnan. Meskos ku mi a drenta politika, mi por ta for di politika, dus mi no tin problema. E parti mas importante pa mi ta mi famia, anto atrobe kada pregunta ku boso tin bin puntra mi. Tambe ta tene tur e spekulashon ei, pero atrobe niun no ta kuadra. Mi tambe tende ku mi a bai sinta ku otro partido, mi tin gana di sa ki dia, kuantor, na unda, anto ku ken. Anto anto e rei pa pa mi pa mi sa tambe pasobra na final di dia tur e spekulashonnan aki ta spekulashonnan tanto tur hende ku tin un kos di puntra bin puntra mi gewoon pasobra ami ta hopi abrí tur hende konosé mi hopi humilde bo por puntra mi tur kos nos ta papia tur kos anto mi ta hopi abrí ke men thanks pa e oportunidat seka bosan. Anto mi ta spera ku nos lo por sigui den kontakto ku otro sigur sigur. Sigur sigur. Bakari di Zutro, mi ta haña bo komentarionan tiki fo'i òrdu, mi ke mende esaki parse un ku ta bula bai ku asiento. Ami lo konsehá bo Bakari di Zutro kuminsá bin realmente ku bo kara di bo mes dilanti, stòp di krea un account, fomentá kosnan. E e koi ta gewoon payasada, nos ta nos ta delete bo komentario. Rustig asina aki paso un tin mester buska broyo kaminda no tin nada. Ke men e koi un tin mester ei. No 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 hasi payaso bo ku. No, pero anto wa, anto bo sa, bo sa ki ta pret? Esei ta papia di e buki. Esei ta e buki tambe. Ke men no sende nan, eh, no sende nan kual mi no tin problema kuné, bo sa, Javier, pasobra m'a pasa den asina hopi kos, m'a m'a konosé asina hopi hende, m'a sa asina hopi realidat, anto m'a sa kon manipulashon por tuma lugá, tambe ta bin den e buki, tur e konai ta bin den e buki, anto e tipo di komentarionan ei kalke un hende sabí no ta hisa nan, ta un hende ku di ménos pensamentu, un hende ku no tin nada di papia òf un hende ku no tin nada di hasi ku eigenlijk henter su bida naturalmente ta komentá e konai. E konai mi ta mi ta falsu pa hasi tipo di konai aki. Sí, korekto. Bo ta bo ta traha kontan falsu pa hasi e tipo di konai pa trese influenshanan, pero kual tampoko no ta no ta no no ta real mi at all. Esei mi por bisa bo hopi real ke men pasobra ami ta sigui ku mi kos, anto wak atrobe loke bin bin, loke bin mi ta tene na dje, anto nos ta sigui gewoon. Icho danki, tot otro bia. Icho, bo sa kaba. Trankil. Thanks na boso. Mi ta manda nan kontrolá si bo ta den kantoor un bes aki. Sea, sea, mi ta banda aki pa mi bai. Ok, bon. Esei ta Ishigir Monte, nos a conversa cu ne riba e buki que ta skibiendo, e buki lo ta available un bay. Dia di e nombre we, Angel. Um, ma mira algun komentario worati, no? Ku mi keda wak wak unda tambo. Mi komentario el a bai el a bai lagami, el a bai lagami. Por cierto, ma pone den komentario e artíkulo ku bo skibi ei di e pueblo gañadó. Pasobra nan, lokual ku Angel ilustrá ta hopi simpel. Bo ta yega na, mi ta usa nòmber un rato, bo ta yega na Bon Bini Supermarket ku un ba pan ku belèg, ba topa um, Ishail Monte. Bo ta para kòmbersá, bo ta bis'é di bo situashon ku tin ki par'é pèmpè, anto Ishail ta bira man pasa mas di bo su kurason tuma bo pan ku bo belèg pa, no, bo wak Icho, mi ta vota pa bo, bo mes sa, tur tur ku bo. Bo ta bira man i nanan, ba krusa kaya, ba bai yena gasolin, Ba topa, na mi pensa otro hende, na mi mantene un rato den MFK mes, ya nos ta, bo sa, bo a topa por ehempel, um, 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 Sey. No, meneer Van Eydoort, minister tremendo, bo hasi bon kos pa skolnan, ke, te fota pa bo. Despues Tur ba bira tur ma, tur bro. si, ba bira ma bai botika, ba topa Charles. Ah, ba bi, asina e pueblo ta. Asina nan, e hende ta kana bisa tur politico nan ta vota. Anto ami ta papia ku tur politico, Angel tambe, nos ta papia ku tur politico. Tur politico ta garantisa nos cu nan tin riba e 18 mil voto cu PEC tin na modi papia eleccion pasa. Pasobra e pueblo ta gañador, nos ta mentiroso ora yega na politica. Anto ta e refleho ey bo ta haya bek den gobernacion. Caba Sí, nos pasobra kere nos tin, nos tin e kurashi di sinta bisa, meneer, poko di mes, nos sinta den greenhouse. Bisa mi, no, ta bisa mi sigui politica, politico no ta gaña, kiko. Ah, me queda wak estrella en su cara, mi di, cuánto bi aba gaña nan? E di, como que me, mi di, ne cuánto be aba gañe ku bota vota pe. Dese mi que sa. Anto, ese toro baka bi bebe su rom, quasi tur loke baka be hasi. Cuánto be ba gañe ku bota vota pe. Pasobra nos tin ku sinta un ratu ketu di ora nos ta akusá hende di hasi algu anto ku nos tambe ta hasié. Es mas, e polítiko tambe entre tanto kuminsá siña ku tende ki mi sa bon bon ku ta gaña el a gaña mi pasobra el vota pa mi. Ke men mañana Dios ke mi bisa eh, Javier, es mas, niun no gaña, taba kere. pero, pero e político ei, e si ta kere firmemente que ta haña tanto mil voto no. Mm -hmm. Angel, kiko pasa abo di obe voto? Quando ena brinca de auto obe voto kude? No, mi soy ba mene 75. Anto kora boy prome be bay bon no. Mi ke mente dos be mi ta subir riba lista aquí. Mi soy ba 75 ende, brother. Anto quando voto Na ba? final 23. Man no ku kasá ku tur hende man kuminsá wak di banda. Porque me na me dar buzep. Ken ambu? Palus. Ken? Esei. Mi tin fe ku ina si mi chambang ku tur. Ta besera mi ta papia ka amu na ku hicho na ku tur hende na ta por nada mi ta papia ku nan. No ta por nada ba. Paso nos a mira i nos a sinti kiko por pasa ora bo nan gaña bo. Ey, mi ta kòrda, bo mi ta konta bo, ta kòrda bia pasando di Susan? Partido Laboral toro nan aki a disidí di buska mitar container di saki aros. Carajo nan tuma nos saki aros, kaba bisa tambe ku aros ta ni pa kachó. Pero, pero yen di nan kaba pika choma bin tuma bek no. Wel, laboral ke ta fe pa fe eilandsraad pa no laga chombon. Na mi wak aki na nan. Mi ta kue, mi ta bezig ta kue e artíkulo, sa. Javier, wat ei? Ma mira, bo ta porque aki bou aki. Sea, pero mi ke purba saka e artíkulo awara, amaña. Sea, bai riba Seymour. Ya pasó. Eta. Mm Sea, riba un klik riba riba Seymour, riba artíkulo modo ku nan por wak sobra. Bera. Um, Clifton La Cruz ta bisa kinan bo so a keda papia. Angel bo so a keda papia. Gewoon, nunca ku turende. Estoy ku Pero, mira pero turende. laga nos ta franco, partimento kos di elekshon, riba dianan di elekshon, ami konosé un tempu no, men ki bo bisa koy na 2016, Ora nan a subi Señor Fortuna, mi ke sa mi tin un potea di m'a entrevista Errol Goole dia ei para ei bou nan. Mi ke mendi bo ta kere ku ya e koki Amparo ta kla kla e ta ano. Yo a resultado di elekshon. Mi konosé bo sa ken Javier, ta lesa konta mi kòpi. kos aki? Um, wala, wala mi ta wak. Bo sa ken ta konta mi kos aki? Bo ta kòrda Seti Margareta den den Pueblo Soberano? Ya. Seti ta bisa bo amo nos a pasa de Savano ku Pueblo Soberano tur hende a tuma flanel. Tur hende a hasi tur kos, tur hende ta kontentu. Siguiente dia lo mira Scott pasa riba mesun calle nan hende ta tuma flanel seka nan ta tuma kos seka Scott di banda nan vota pa MFK despues toch laga nan na kaya. Pero bon, e flanelnan ta bon pa den kas, ora bo ta chapi kura laba auto, enton ora nan kuminsá bira Sigur bieu no. ta pa se ta pa laba auto mes tambe. Sigur no, sigur no, sigur no, sigur no, sigur no. Como ne? Na mi wak e kos aki, un pueblo gañadó. Um, No ta pasa un dia ku bo no ta skucha ku politikonan ta gaña, tur ta gañadó. Òf ku nan no ta yuda ku nada ni ta hasi nada pa pueblo etc. Tur dia ta mesun letania sea bou di palu na chino ta bai kaba kuné sòldánan di sofá den talk show tur atardi sea sòldánan di sofá ta palabra di bèrdat. Pero nos niun ta para ketu na e echo ku un dje tiradonan Of tiradónan di bogòn di mas grandi ta nos mes. Kuantu bia nos no a tuma un saku di pòchòp ke liber di batata kaba gaña ku nos ta vota p'e? Kuantu bia nos kuantu be ora bo a topa e polítiko den tienda, el a bira paga bo kipashi, bo ons di keshi, juice p'e muchanan, plus un chepi di sinku, anto gañ'é ku bo ta vota p'e? Kuantu be sla Cuanto bia el a sòru pa bo soluciona un problema pa bo of soluciona un problema pa bo cu niun di e otro politiconan cu priminti bo yen cos no tabata por. Caba ba gañ'é cu e por conta cu bo voto. Paso bo ta tur tur cun'é. Asina tin masha hopi ehempel mas, pero na final ta e politico so ta gaña. Caba bo ta haña e pobre politico cu kier sa cu djente blanco ta curason, keriendo cu esey ta garantia pa exito. E pober ta bay trae nanishi largo y kere cu eleccion ta bay ta saca su mes paso ta masha hopi fanatico e tin. Tin te hasta e tin tin be hasta keda cu debe. Ah, ma comprende bo, ma comprende bo. Ke mera tin inca placa den campaña, enton al final e debe ta keda pa nan. Um, ora como pueblo nos ta acusa nan, djis corda con abo tambe a para gaña cada bon secu ora bo a priminti bo voto caba vota bay aya banda. Den democracia rond mundo bo ta tende e gobierno ta refleho di su pueblo, anto esey lo no cambia nunca. By the way, mi por papia liber di e debe m'a pasa den. Esey ta un artíkulo ku Angel a skibi algun tempu pasá. Un tópiko riba su mes pa trata e tema étika, honradez, noblesa ambu. Ta palabranan grandi ya, Rafa, palabranan grandi ku ta tur hende por papia di e kosnan aki. Dus mi ta spera ku tin partidonan ku lo trese kosnan aki dilanti asina i pueblo ta kuminsá kòmbersá riba tipo di tipo di kosnan asina aki. Ku tur respèt pa politikonan pero Tur ta gaña bo, pero Kenya de Sousa, de pueblo mes ta gaña promé, toch? Ta nan ta tira, eh, ta nan ta lansa e promé bala para riba montículo. Anto. Correcto, correcto, correcto. Ora nan yoron. Ja, correcto, correcto. Dus asina, ey, na mi wak un rato asina aki, mañan ku Dios ke ta djarason, mañan ku Dios ke nos tin Quincy ku Luigi aki na riba entrevista ku nan ta subi rondó di shetor djanochi di mas o menos di Kòrsou. Tin ora ta schuif di kwart pa shete, tin ora tin ora tin tiki mas trempan ke men di sigui e pagina asina bo por volg e programa. Programa laga nos bisa kiko nos ke ayera por ser un bon programa ku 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 Quincy. Hopi reaccion riba e programa ei di ayera. Mescos hopi reaccion riba e programa di Corin tambe cu nos tabata tin anteayera. Awe nos mester a tin kit, pero lastimamente kibrante di salud a dale. Nos no a logra tin awe den programa. Um, ami un cos mi ta bisa bo sea bo gusta flaga Luigi, bo mester tin respet p'e pasobra e guy ta lesa mes mes mes. Mi sa cu mañan cu lo bin cu calcun documento cu el a bolbe lesa splica di dje. Ke men di um, wak cu bo ta ei pa bo sigui e programa di mañan cu Dios ke. Anto djaweps. Bo tin hashtag 5999 bibu. Invitado Suzy Camelia Römer. Um, awe meinta mes m'a check un kos ku Suzy via di WhatsApp ku ami tabata tin tiki duda ku mi ta komprendé e sistema bon, anto mesora el a duna mi kon e e e ta hinká den otro a base di gobernashon. Un hende ku masha hopi konosementu mes di polítika. Anto bo sa ki ta kos, Suzy, ta fásil pa bo haña. Bo ke sa un kos, bo ke puntra un kos, ta polítikonan ku ta aksesibel semper bai. Bo no a sobra hopi di nan, Suzy, Charles, Anthony, anke último dianan ke Anthony difísil pa haña, pero ta polítikonan ku eksperensia ku bo por yega fásil ka nan i hasi nan pregunta. Por ehèmpel, un gai manera Walroud, e tin eksperensia. Kiko bo mester i bo Nos ta tin ku yam'é tambe wei pa no tende su opinion di hòmber. Sea, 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 sea. Pero kai sigur e ta koriendo mondi awor aki tambe. E ta koriendo mondi awor aki. Ami ke sa tambe ku e asuntu di subi lista ei ku bo a puntra Quincy ayera ei, òf ami a puntra Quincy di dje ayera ei, Steven ta subi lista, pasobra mi ta haña ku e tin ku gewoon subi lista. Mi mendi, si bo no ke drenta Staten mes bèk, bai karga lista. Yeah. Bai karga lista. E ta un, un, e ta un anuen sigur mi partido. Ang, by the way, prome ku UN puntra nos di gosun yamende di MFK, um, mi no a yama sei, paso nos a kaba den simai. Sí. Ma yama Charles, e ta den un reunion, e ta pafó di Kòrsou, e ta den un reunion. Ta bese no por atendé nos, pero si el a manda desea tur e hòmbunan, hòmbu. Ku nos tende ku nos no a yama e Bo icho di MFK. Sí. Icho di MFK, ke me awe ta MFK ta den programa, pa nan no mester reklamá ku nos no a yama e MFK. Ma purba yama diferente di nan, pero yama ne semper. I nos por keda yama e otro banda so tampoko. Bo ta komprendé? Anke mi tin ku ne si, paso si ta nan nos ta No, no, mi tampoco tin ku ne. Ta nan nos ta nan nos ta Pero ya. Nos ta wak do luna i mei. Con tu redes keda sin ku e telefon ke tu bai. Sea, korekto. Um, djabièrnè Ana Maria ta ei. Djabièrnè Ana Maria ta ei ku um, su programa Tabú. No lubidá ku tur djaluna, djarason i tambe djabièrnè mainta ochor bo tin uh, um, Giovanni Rowlands ku un palabra pa nos hendenan. E kos si ta masha hopi hende mes ta reakshoná positivo riba dje. Grei di mira esei. Grei di mira esnan ku tuma nan tempu skucha un ratu asina aki. E ta hopi interesante, hopi bon kos ku bo skucha. Bo sa bo ta riba bo dia un tiki rustig, trankil, sin hopi beheit. Mi ta pone ocho ora meinta di Hulanda, di forma ku ora bo lanta na Kòrsou e ta meinta pa bo tambe ainda bo por skuch'el. Meskos tambe Nelson Pierre. Tur meinta e ta seka nos ku riba un programa di post. Anto tur anochi Shetor, eh eh. Mi tin un par di dia sin traha programa, te me olvidá su horario gewoon. Bo te imaginá bo? Sí, mi tin un par di dia sin trahele. E horario sali fi mi mente gewoon ta cuanto ya ta. Esei ta te ki dan horario sin aki. Javier, ma Sí, comprende shete ocho ku nochi. ma comprende ku Nelson ta kana ta bai ta bini riba Kòrsou aki. No, Nelson tabata na Kòrsou, si bo skucha su su análisis di awe, el a sali fi Kòrsou kaba, el a bini pa algun kos personal ei. E tabata na Kòrsou i den análisis di awe el a splika kiko el a opservá, mira i tende, sinti ora e tabata na Kòrsou pa rasonnan personal ku e tabata tei nanan. Entretantu, si tur kos ta kana bon lei a Colombia kaba, anto mañan ku djes su trein ta start bèk di meinta i anochi manera ku tur hende a kustumbrá kuné. Lilian ta bisa ku nan tin gana di vota Tòg, pero pa ken? Awor Lilian, a puntra bo, no ene ku bo a vota p'e kuater aña pasá, bo no ta vota p'e atrobe? I na mi no mete. E partido bo vota, no, e partido no tin mas. Pero, ene bo vota p'e kuater aña pasá, kiko? Ah? Bo no ta vota p'e mas? Ago nos wak aki Lilian ta kontestá un bes aki. Lilian, señora masha masha grandi mes bo kombersá kuné. Lilian Cardoso, fiel siguidó di entrevista ku fiel siguidó di polítika di Kòrsou, gusta mira maneho di gobernashon krítiko pero ku masha masha desensia mes den su forma di hasi. Ojalá e di mas yòn por kopia e kosnan aki di Lilian. Por ta hendenan ku ta ku ta sigui nos por bisa nos, si bosnan tin ku bisti, bo por bisa públikamente pa ken bo ta vota. Lo bo tribi na hasié, lo bo tribi na bisa pa ken bo ta vota. Anto laga nos bisa esaki no, ku den ora ku kampaña ku es drive, den e último dianan, nos ta bai duna konsehonan di voto, nos no ta influenshá ningun hende. Konsekuentemente nos ta bai duna bo konseho tende, si bo ta mester vota pa MFK, bo ta vota por ehempel pa Steven Eydoorn. Esaki di tres kandidatonan. E tres kandidatonan ku ta kumini ku nos ta kere ku lo por representá pueblo den den parlamento. Steven Eydoorn por ehempel, Mi ta kon un ehempel datu Charles Cooper anto guy ki mi tin gana di menshoná su nòmber, nan tin konfirmá primero ke ta subi lista, bo sa? Sa ta ken no? Ja. Akoya. Nan tin konfirmá primero ke ta subi lista. Un ehempel den den MFK, si bo ta vota pa pa um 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 ke me? Nacional, mi ta konsehá bo vota por ta pa Kate Martina, Mi ta konsehá bo vota pa Jusandro Sancho, no mi ta splika bo e dikon tambe, òf no splika bo dikon tambe e personanan aki ta apto pa drenta parlamento próksimamente. Si bo ta vota pa par, mi ta konsehá bo vota pa Ana Maria, pa Luigi, pa Quincy, pa Steven, un voorbeeld, ma nomber esnan mas popular awor aki. Pero par tin par di hende ta bin kuné riba lista, nan no ke, nan, nan ke hunga ròl di no ke lèk nada, no, pero tin poko kos ta lèk, you know. Tin par di nomber interesante di subi listi, bo sa. Pa di nomber hoben, yong, dinamiko ku ku bo ta mira ku nan ta prospektonan interesante pa maneho di pais. Ta pendiente pa ora nan nan mes laga slèk un tiki pa nos wak kiko nan ta duna di konosé. Um, ma Ya sabra nos ta na Aruba. Sea, ma komende ku na MFK el nan a nan a stop di tuma hende, ke men a stop di tuma hende den rei pa subi lista. Di asina hopi hende ke subi lista, te ku ta tin un rei pa foi sede, nan a bisa te ku nuebe september por a skibi nomber, pero ke tu bai nan a sigui bin busca di skibi nomber, nan a stoi tuma hende den rei pa subi lista. Ma tende awe tambe mi a manda un app, pero no a kontesta mi, ku un ex primer minister di subi ta bai ta bai dirigi di un partido demokrat of ta bai tende partido demokrat. Bo a tende un kos asina? No. No? No. Un ex primer minister ku ta huntu ku bo di un partido un tempu. Leu mai. Bo ta bebe kende pushi. Ami ta un chihuahua tin ta konta mi ko, pero mi kier si ta bebe ron. Ja, no? Bo konfia mi sha. Pero ex primer minister ki ma komende ku e ta bezig ku um, of nan ta bezig ku ne probablemente. Ma mande un app, mi ta spera e reacciona riba e app aki rato nai. Ku Mi ta ker, wak, e chihuahua di kumi Ku bo ta e manera ki mani por di hospital bieu ni. Pero mi no sa. Sea, no? Sea, mi sa ku te mes mes. Un edificio hopi bunita. Sea. Sí, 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 sí. Hopi okay. importante. Hopi importante, sí, hopi importante. Mes kos tambe, Coringa bisa nos kinana que no ta subi lista, bo ta acorda? Sea, lo ora tene morto. Sí, ela bisa que no ta subi lista. Abo kanando den supermarket, un hende ta bisa mi ku not A bin un kombersashon ku a sali awor aki tòg ei posiblemente ku un partido nobo ei. Te hasta hende a bisa mi number. Mi no te menshona nada pasobra Corinne a bisa nos aki nan a bis'e tambe ku e no ta subi lista próksimamente. Ke menshonan nos ta keda pendiente pa wak si esaki ta bira realidat si òf no. Mi tin par di kos ta kana den kaya ei. Nos ta, nos ta volg un tiki, bo sa, no ta masha kos, pero nos ta volg djis un tiki asina ki wak kiko nos por haña. Pa bo. Eens gumi nos ta, no bo tin un tambú pendiente ei? Amo tin otro kos ei? Mañan minta si mi te bek. Si mi te bek, Vroege Vogel, mañan ta ja, ah no, mi ta bisa mañan ta djaweps Spectrum, pero no. Mañan ta djareson, Spectrum ta djaweps. Próximamente. Feliz dia di ambu. King por Pa análisis y opinión, entrevista Pa informa bo den tur tópiko, entrevista Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista Política, farándula, actualidad. Entrevista Hunando bo confianza.